town uramaniko na·simangna dikdiksa ian former Deputy CM, Garo Hills District Autonomous Council-ni. Hello. Oe, anga uko niko, da·si mijal attam niko anga ja dakjok aro iara danger point-sa de, elephant crossing-a. Igitan bakchikonga. Ia tik dake nina hau ni nona. Are mijaloba da·on angni galbagipa maibako nikon dal·giparangde report chalani chanchibaljokanga gari samitingo. Oe. Iara bisongde ia maibarangko matburungrangko sandina changgiparangde bisongde biapko nikon ia iakonde mo? Aha, igita batchotronga. Pangnan ino. Oh. Suaibo, Tura town kandik kandik ne. Biaprang namen sili ong·a, ia chingni Deputy CM-ni donggipa jol biaprangde. Aro Kesonath biterangkoba man·na gita ama, na·simangna mesokna. Jokon ian mingsingaba bilsi rikit rikit sunflower baljokono. Sile sile manderangni photo ka·gipa ian biap. Ia gimikan sunflower, hambiloni ia gimikan balgen. Iarang nikenga. Re·baba ambino sunflower bibar mitingo na·simang. Mo. Ian Dilasni area. Chango na·simang Saleng MLA-ni nokkoba niken. Nikjaha. Rama change ka·bajok. Oh, change ka·bajok. Rama change ka·bajokna. Jerangan Salengna vote ka·achim na·simang bia MP man·genchimode angaba na·simangko re·batona aro mesokona gita man·a. Contact ka·ebajok mo. Ian P.A. Road, oh, ine an·ching da·si bajokba. Ian P. Sangma Road ong·a. Hei, an·ching mamaiboni, RML-oni. P. Sangma Road, ian. Ian Ipai area, Ipai College area. Biapko niming ma·siaibo. Ia saigon bolrang dongamo, jekon English-chi teak-an ingana. Teak boy. Oh, ua me pul sile balengaba, uksa kapilnara. P. Sangmani statue. P. Sangma. Ian P. Sangma ia. Late Mama C.R. Marakni nokchi re·anga.